skipta skoðanum mínir einhvern veginn mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt að mörgum til að gera beðið mér betri stað. Víkingur Hauksson mættur í hérna, annars skipti, bitkonsernfræðingur og sjálfstæði fjárfyrstir. Velkomin í 24/7. Takk hérlega vel að, takk fyrir að hafa með áttir. Já, nefnilega, mér fannst það fyrsta leið bara svo hófavert og skemmtilegt. Og hérna, og síðan fannst mörgum öðrum að þetta var náttúrulega eitt af svona óvænt, ekki það að hvað vitneski þú hefur að geyma og hvað mann þú hefur að geyma, en þetta var óvænt mjög mikið hlustað á þetta. Okay. Og fólk syngdi sem mikið náhuga, sko. Gaman að heyra. Þannig að mér langaði endilega að fá þig aftur og svona svara spurningu sem við vildum bara fara svona þessi peningasögn á Bitcoin síðast. Mm-hmm. En bæði að svara spurningu sem ég hafði og fólki í kringum mig hafði og spurningu sem þú hefur fengið og sem sendi bæði þér og mér í gegnum Instagram með alannars. Mm-hmm. Hvernig líst þér á það? Bara frábæð, sko. Það er mitt bara góðu svona inngangu síðast og svo bara fínt að dæla einn spurningu núna. Sko. Já, og ég hérna eins og síðast. Já. Þá ég bara hérna til að læra, sko. Og ég elska það. Þannig að þú tekur bara sviðið. Þú gæti. Sjá, til, ég var sagt til fólk. Ég reyna að háta meira back and forth þenni síðast, sko. Sko, ég sagði við eitthvað síðast. Já, ég sagði Sólegi hérna, Gunna hérna, ég hitt hérna, já, ég hef alveg getið bara spyrst spurninguna sem ég getið bara labbað út og lokað og bara fækja fengið með kaffi og vænt aðröndir sem við að spara hindi stærðsinn. Já, það var svona fullmikið leinstamna kannski. Nei, þetta var flott. En við hjólum okkur bara í þetta, hjólum okkur beint í spurningunar. Já. Svona, setti nokkra svona flokka, basically, en hérna, af hverju ættu ríkistjórnir að taka Bitcoin í stað þess að búa til nýjan alþjóða gjaldmiðil? Já, af hverju? Já. Sko, ríkistjórnir búið til nýjan alþjóða gjaldmiðil leysir ekki neitt. Þá ertu ennþá með gjaldmiðil sem að er miðstýrður af einhverjum aðala. Mm-hmm. Og það hefur sýnt sér sögun að það mun feta sama vega. Mun kannski byrja ágætlega, er búið að rísa þetta öllu, en svo koma nýja kynslóður upp, að koma nýja menn í stjórn og þetta fer alltaf sama veg. Mm. Þannig að veist, lykilatriðir í þessu er að það geti engin stjórnað peningunum. Að þetta sé bara eins og internetið, það sem að allir geta tekið þátt, opið öllum, hvort sem þú eru glæpamaður eða bara saglýsingi, bara með hérna mismunar engum og engin getur haft áhrif á kerfið. Það er númer eitt og þrjú. Þannig að ríkisstjórnir, maður hefur oft hérna heyrt central banking, digital currencies. Mm-hmm. Það leysir ekki neitt. Við erum með það núna. Þetta er alltaf rafrænt. Það er ekki margir með seðla í dag. Mm-hmm. Þannig að það er lykilatriðið og í rauninni uppfinningi sem Bitcoin er peningur sem enginn getur stjórnað. Mm-hmm. Og það er eina leiðin til þess að bara laga þetta mess sem er komin í. Að þá við skuldum það mikið að byrja að prenta upp meira peninga, hvaða messið þú tala um? Já, bara messið sérstaklega með ójöfniðin. Já. Það er bara endalist prenta á kostnað fátækasta fólks eða fátækari helmingi erðarinnar. Já. Þannig að, já, það er að ríkisstjórnir, ég meina, aðalatriðið er að aðskila ríki og peninga. Það er stóra byltingin. Mm. Það leysir ekkert þó ríki búið til einhver nýja pening. Þeir eru ennþá með völdin og það mun hafa slæmar afleiðingar. Þá kemur einhvers næsta spurningu. Þurfum við seðlabanka til dæmis ef Bitcoin tekur yfir? Nei. Þurfum ekki seðlabanka. Þurfum engan til þess að vera að garfast í peningastefnunni hinga á þanga. Peningastefnunni Bitcoin er búin að vera eins frá upphafi eini peningurinn bara í sögunni sem hefur verið þannig peningastefnan hefur ekkert breyst sem sagt peningastefnan var nýtt framboðsflæði inn í kerfið hefur verið eins frá því að kerfið kom 2009 og mun aldrei breytast þannig að þarf engan aðila til þess að vera eitthvað að reyna já, bara fiffa peningamagni til þess að aðlagast hagkerfinu, heldur er Bitcoin meira bara svona fasti bara komið fasti í hagkerfið og hagkerfið bara aðlaga sig að því, sko. Mm-hmm. Þannig að neins, seðlabankar eru með öllu óþarfi, sko. Mm-hmm.
En er hagkerfið ekki of stórt, þú veist, hlutabrið, skuldabrið og svo framvegis, til þess að Bitcoin geti tekið alveg yfir? Sko, þetta hefur ekkert með stærð að gera. Bitcoin getur sogið í sig endalaus verðmæti. Það er ekkert hámark á því sem Bitcoin getur sogið til sín. Þannig að stærðin er bara irrelevant. og í rauninni bara að ég enda á því degi, þá snýst það bara hvar vill fólk geyma verðmæti sín. Mm. Og Bitcoin er besta verðmætingesla veraldar by far og svo þekking og trausti tekur bara tíma að dreifast en það er það eina sem í algjörlega endalegu magni eða mun verði í algjörlega endalegu magni þannig að allar aðra vörur munu aukast í framboði meða við Bitcoin sem því að allar aðra vörur munu lækka í virðið í gagnvart Bitcoin og ég meina fasteignir eru harðast eignin í dag og þessum eru það svona vinsalar að fjárfest í Bitcoin eru orðið tvöfalt sjálfgæðan fasteignir eftir 10 ár, 2032 og svo tvöfalt sjálfgæðan það, 4 mánu sinna tvöfalt, þetta verður bara svona það kenst ekkert með tærnar sem Bitcoin hefur svona hælana mm-hmm. þannig að og þetta snýst bara það og ég trúi því eins og síðustu 13 ára var sýnt síðan Bitcoin var hérna hannað að það er alltaf fleiri og fleiri sem er átt að segja á þessu og sem að byrja að nota Bitcoin sem sína verðmæta geymslu frekar þessa síðri hlutabréf, skuldabréf, fasteignir, gull og já, þannig að þetta hefur ekki með stærð að gera heldur bara hvar vill fólk geyma peningi sín og það lógist að geyma hann á í hörðustu eign allar tíma og líka þægilegustu eign þetta bara digital og getur farið með þetta í kollinum hvers sem í heiminum og getur flúið land með þetta ef þessar bara í hausnum, það í fyrsta sinni það hægt mm. og mann til sögu það sem að hérna var einn að segja frá Twitter sem hann var hann myndi að svona að klikka það svo augljóslega fyrir hann hvað Bitcoin var valuable þegar að fjölskyldan svo þetta fljúga land og pappan svo var með gull alega fjölskyldunar var í gulli og þurfti náttúrulega að fela það eins og hann gat í fluginu mm. og svo ekki bara hrifsa Með Bitcoin getur þú farið með því kollinum og veit enginn af því. Getur senda líka hvers sem í heiminum og augabræði. Getur enginn stoppa það, getur enginn millilegur komið inn á milli og stoppa það. Þannig að mér bara mjög lógist að þetta aukist alltaf með tíman og fólk byrja að geyma verðmæti sinni í Bitcoin frekar en öðrum verðmætageymslum. Og ég mun að skuldabréfa markaðurinn sem 150 trilljónir eða eitthvað, 150 trilljónir dollara það er verðmætageymsla sem að fólk er að tapa peningum þegar faktorinn verðbólguna það kaupir þetta skuldabréf og þegar að hérna, uppi staðið eða reiknar inn verðbólgu sem áttu þessi stað meðan áttu skuldabréfi þá að koma út í tapi, mínus 100 trilljónir skuldabréfa í 100 trilljónir markaðurinn, skuldabréfa markaðurinn það minnst bara frekar gefið að hann flæði allavega talsist af honum flæði yfir í Bitcoin og rauninni verði Bitcoin verður eins og ég seti fyrir mér þá verður Bitcoin bara svona alheims peningur og í leiðinni verðmæta geymsla bara fullkomni peningur og eign til þess að geyma verðmæti og allir sér hinni flokkar sem hafa breyst í verðmætageymslu vegna þess að peningur í dag heldur ekki virði þeir verða bara neysluvara þannig er bara með Bitcoin sem sparnað og svo allt þitt bara neysluvara mm. þannig að þessi markaður stóra valjó þetta eru mörg 100 trilljónir dollara þessi markaður og Bitcoin er bara í stakk búið til að bylta honum öllum sko. Mm. og allavega góri summa á honum sko. Mm-hmm. Þannig að, já, hefur ekkert mistærin að gera. Mér hans líka svo, eitt sem ég tók svona, að ég tók þetta ógeðslega margt úr spjallinu síðast, bara, hérna, hvað með góður, sko. Og hérna, það var einmitt þetta, þú veist, maður er að vinna tvöfalt, þú veist, að vinna við kaupuninu, og síðan að vinna hvert þú átt að fjárfyrstaði, en með Bitcoin, þú veist, bara lagt þér á Bitcoin.
og bara ekki þarft ekki að hugsa með meira sem er besta sveitlandi. Já, já, og meiri sig í framtíðin að fara bara útborga í Bitcoin já, já, og þarft ekki að setja henni. Nei, nógkala. Og það bara með það. Mér langaði til að spyrja því að við fórum í mikið að það sem við erum að tala núna í síðasta þætti og við erum ekki að fara kannski í sömu þættina þar beint, jú, svona óbeint. En eins og þú horfir á stríðin núna í Rússlandi og sást allavega býr röðum í hraðbanka á þetta og kom einhverja pælingar þar hjá þér með Bitcoin, veist, hvernig Bitcoin hefði verið í þessum aðstæðum? Já, algjörlega, hann ætla bara það sýnir sig aftur og aftur hvað er mikilvægt að hafa pening sem að maður getur sem að enginn getur stjórnað, sem maður getur átt sjálfur og getur enginn gert neitt í því. Svo að til dæmis bara í Kanada að vera að loka af einhver mótmæli, truckers mótmæli, og þeir gátu bara cancela bankareiningum, basically, fólks. Pældi hvað það galið að við séum komin þangað og engin stjórnandi hinum vesturnum löndunum gaggrindi það. Bara fullkonlega erlegt bara, þetta er peningurinn sem er búin að vinna þér inn um æfina, og ætli ég bara að þú ert með öðru sér skoðan en ég, og ætli ég bara að loka hann. Þetta er galið. Þess vegna er Bitcoin svona mikilvægt. Og það kemur mér ekki óvart ef þessi stríðsmál verði svona pínu auglýsing fyrir Bitcoin. Vegna þess að eins og í Rússlandi, það gátu ekki það var bara bankrun basically og gátu ekki mikið pening og þá svona eins og sagði sér við höfum frekar gott í Íslandi það var oft svo erfitt að ímynda sér þetta að því að við höfum ekki þetta að pæla í þessu en leið og fólk er að lenda í þessum á þessum veggjum þá bara svona bara kvikna ljósi bara, ok, þetta, wow, hvað er mikilvægt, þetta make a sense og það kemur mér ekki óvart ef að margir í Rússlandi séu að flytja eitthvað að peningur sínum yfir Bitcoin, sko, eftir þetta. Mér finnst líka bara Bitcoin, svona, sem komið upp í orð, hjá mér þú varst að tala, sko, bara frelsi, er þetta ekki bara pínu frelsi og það er stóri bróður er ekki að fara að fokka eitthvað í þessu. Nei, þetta er bara frelsi og ég segi bara veist, ef einhver er á móti Bitcoin þá er annarkvort að hann skilur það ekki hann hefur ekki eitt nóg miklum tími í að skilja hvað þetta er eða hann er á móti frelsi einstaklingsins þetta er bara þetta er svo mikið frelsi og þetta er svo mikið frelsisbylting og að geta ímyndið sér að ríkisstjórni vilji banna þetta það sem þetta er að veita fólki frelsi finnst mér bara absolutt galið, mér finnst það bara eins og að vera að banna interneti, sko. Þannig að, já. Algjörlega, núna Seðlabankinn hafa með kynningu á fjármálastöðuleika sem við erum með reglulega og við fyrsta skipti innum einhverju rafmyndir í fjármálastöðu skýsluna og hérna bara hverjir eiga rafmyndir í Íslandi og byrja saman við hlutvöldlega við önnur lönd. Hversu stórt er það samt að Seðlabankinn sé að fara að fjalla rafmyndir í sínu eigin efni? Sko, fyrsta lagi, förum út í aðeins betur eftir, þá er rafmyndir, finnst mér, svolítið miskílega, ég vil halda mig við Bitcoin, það er alveg himinn og hafa hann á milli. Okay. En allavega, þá, ég sá þetta ekki og ég sé ekki af þessu, þannig að ég miðist það bara gott progress með að hann Ásgeir kom í hvað fréttina fyrir ári síðan eitthvað og kallaði Bitcoin píramítasvindl. Það er ekki meir en ári síðan, held ég. Þannig að, já, þetta er progress. Og ég meina þetta, þú veist, já, þetta kemur ekkit óvart. Veist, Bitcoin er til og verður alltaf til og það er í endalegu magni eini heiminum. Veist, þannig að þetta forsa sig bara á fólk með tímanum. Og, veist, þannig að já, kemur ekkit óvart og bara góð þróun og vonandi bara kaupa er eitthvað Bitcoin Seðlabankinn, bara hvetja til þess bara 1% á gjaldeyrisforðann bara kaupa og geyma það verið bara frábært fyrir þjóðarbúið og en annars er ég líka svona, þú veist, bara algjörlega sama þó að Seðlabankinn fjalli ekki Bitcoin ekki, að því að þeir eru bara irrelevant þú veist þetta er að gerast hvort sem þið líka eða ekki þannig að, já en bara jákvætt samt. Algjörlega, en við vorum að tala áðan, ég er að koma aftur í svona sem tengi spurningunum, verðbólga fasteignaverð og verð hækkanir ef Bitcoin tekur yfir. Hvað erum við að sjá gerast fyrir það? Sko, verðbólga verður algjörlega úr sögunni og við tekur verðhjöðnun. Þetta er hérna
þetta er svona verðfjöðunum svolítið miskilin í dag vegna þess að hún talin slæm okkur virtust á hagfræðingar að segja að verðfjöðunum sé slæm fyrir hagkerfi verðfjöðunum er þegar verðfjöðunum er svona andstæðan við verðbólgu verðbólga er það að vörur að hækki verði verðfjöðunum er akkurat andstæðan vörur að lækki verði og Bitcoin leifir verðfjöðunum að gerast vegna þess að, eins og ég sagði það Bitcoin er að eina heiminum í endalegu magni þannig allar aðra vörur frambúið á þeim samanborið við Bitcoin mun til lengri tíma aukast þannig að þær lækka í virði gagnvar Bitcoin með tímanum en já, okkar virtust hagfræðingar þeir segja að verðfjöðunum sé slæm fyrir hagkerfi og inni þá setningu vantar að hérna mínu mati skuldadrifin hagkerfi verðfjöðunum er slæm vissulega fyrir skuldadrifin jafn skuldsett hagkerfi og við erum með í dag vegna þess að verðfjöðunum eigur virði skulda eins og við tölum síðast ef þú skuldar 100.000 þú ert að borga 100.000 á mánuði verður verðfjöðunum í hagkerfinu alla vörur lækki verði þá færð þú lægri laun en skuldin svo sama þannig að skuldabyrðin inn í hækkar ef verðfjöðunum á sér stað sem ekki frábært í svona skuldsettu hagkerfi en ef við lítum út fyrir þessa skulda bara búblu sem að núverandi miðstýra peningakerfi búið að skapa þá verðfjöðunum algjörlega náttúrulegt eðlilegt fyrirbæri. Við, bara öll samfélag, að verða þekkingar að aukast, tæknikunnátt að við erum að fleita áfram, þannig að það ódýrara að með tímanum að framlega vörur. Svo það fullkomlega lógist að vöru verðið lækki með tímanum. Það fullkomlega lógist að við sem að vera betra og klárari að lífið verði auðveldara með tímanum, að við fáum meira fyrir peningin okkar. Ekki öfugt eins og búið vera í þessari misjöfnu tilraun síðustu 50 ár þar sem við erum að eltast við verðbólguna endalaust við erum alltaf að keppast við og að því peningun alltaf að missa virði en já, þeir segja en þá myndu þeir segja sko, ef að vörur að lækki verði þá peningun að hækki virði basically sem því að fólk mun ekki vilja eyðun þannig að það er því engin neysla og þar að leiðandi engin framleiðsla sko í fyrsta lagi þá er þetta mótsögn þannig að peningurinn hækkar að þessi virði svo lengi sem að framleiðslan sé að aukast ef það er ekkert framleitt þá hækkar peningurinn ekki virði, það gengur ekki upp öðru lagi mætti með sömu rökum færa rökvirið með sömu rökum að engin myndi kaupa sér sjónvarp í dag þannig að tækni framferir í þeim geira eru svo hraðar að þær outperforma verðbólguna og hérna þannig að þú getur fyrir sama pening getur alltaf keypt aðeins betra sjónvarp á næstu ári þannig að með sömu rökum og þeir fara þá myndi enginn kaupa sér sjónvarp að þú farir betra sjónvarp á næstu ári þetta meikar ekki sens það er, við metum framtíðan og eitthvað meira því að peningurinn helst í virði inn í framtíðana en samt bara upp á ákveðnu marki að við deyjum öllu andan í þriðja lagi þá er neysluhyggja ekki galli neysluhyggja er ekki galli heldur kostur á mínum mati vegna þess bæði náttúrulega umhverfisins vegna og líka vegna þess að þetta færir það færir kraftin til neytendur eru núna konur með verðmætan pening eða verða konur með verðmætan pening í hendunar þannig að kröfur þeirra til framleiðenda verða meiri þeir kaupa minna af drastli þannig að þetta ítir framleiðendum þetta setur meiri pressu á framleiðendur að þurfa að framlega gæða meiri vörur og þjónustu fjórða og síðasta þá eru auðveld lán í svona hagkerfi með hörðum pening eins og Bitcoin þá eru auðveld lán úr sögunni við fórum aðeins yfir þetta síðast vegna að ef þú tekur lán í hörðum pening sem er að hækki virði með tímanum þá eykst skuldabyrði með tímanum þú ert að borgarunni þá er eins og afborgarunni að sé að hækka þannig að incentive til þess að taka lán í svona hörðum pening það er bara basically ekki til staðar öfugt við það sem við höfum í dag það sem að incentive í dag er að taka eins mikið lán og getur vegna þess að virði lánsins það lækkar með tíman þannig að auðveld lán í svona hard money hagkerfi eru úr sögunni sem því er að það er ekki hægt eins og í dag
lengur að auka kaupmátt sinn engangu með auðveldum lánum og endurfjármagnunum. Þú ert kannski orðin ríkur og þú getur lifa á endurfjármagnunum án þess að framlega neitt, án þess að skapa neitt virði. Eina leiðin til að auka kaupmáttinn í svona hard money hagkerfi að skapa virði fyrir náungan, að skapa virði fyrir samfélagi sem að mínum að þið mögum bara auka undir framleiðslu og bara nýsköpun. Þannig að þetta minnst þetta mjög miskilið og það aðalega út af þessar skuldabúlu sem að fólk virðist ekki sjá út fyrir að hard money hagkerfi þið sparnadrifið, það þið ekki skuldadrifið. Út af þessu sem ég var að tala með skuldabyrjuna. Og þetta kannski einhverja skuldir, en það algjörlega minimal með það sem í dag. Þannig að verðhjöðnunin sjálf, hún ekki slæm. Heldur, það skuldadrifið hagkerfi. Og það verðbólgan á hinum endanum sem við höfum í dag, hún að slæma. Það hún sem að auka á auðurniðin. Það hún sem að valda því að vinnandi, heiðarlegt vinnandi fólk sem komið aldur að sé ekki fram á að geta hægt að vinna þannig að þess að 80% af peningunum sem búið að geyma búið að bara gufa upp í gegnum tíðina. 5% verðbólga helmingar kaupmátt á 14 árum. 80% af peningunum gufar upp á 30 árum. Þannig að þetta er gali. Verðhjöðnun er að hérna góða. Hún er andstæð við þetta rugl. Hún er fyrstalega fullkomlega lógisk og náttúrulega og svo hún bara já, að henni góða, hún frelsar úr og Bitcoin leið verið neyja þessi stað vegna þess að Bitcoin harðasta eign allra tíma, harðar en allt annað, eina sem verður í algjörlega endalegu magni þannig að framboð alls annars allra aðra vara allra aðra auðlinda allt í heiminum nema kannski tíminn sjálfur, human time, sem við höfum inn á jörðinni, allt annað mun aukast í frambúði miðað við Bitcoin. Það er ekki hægt að auka umfram fyrirfram ákveðinu áallum þess. Þannig að allt annað, allar aðra vörur, allar aðra auðlindir lækka í virði með tímanum gagnvart Bitcoin, sem bara æðislegt. Mm-hmm. Algjörlega. Það er hann dóru. En, þú veist, það kom bara upp í hausnum eins og bara með eins og fólk sem er að borga lífeyrissjóð mm-hmm. Ætti það að vera að setja bara að mínum að 200% í Bitcoin í staðinn að mínum að 200% Já. En eins og ég sagði síðast þá þetta náttúrulega, ef við erum ennþá örli þetta sveiflukenndist í sitt tíma Já. Þannig að það ég myndi alltaf fara varlega í það bara upp á og sérst ekki að panika og sefur ekki að nættuna og svona mm-hmm. en algjörlega að íhuga það að því að þó þú fáir viðbútar lífeyri frá vinnuveitanda þá þetta samt að fura upp veist, þá þetta samt ekki bara samanburðhæft til lengri tíma með við svona harða eign eins og Bitcoin mm. Þannig að já, ég myndi segja það sko Algjörlega sem sambarði spurninga hvernig búin að fara í þetta hvernig losnum við úrskulda vandanum þegar Bitcoin tekur yfir og hvað verður vexti og stýrivexti mhm sko, eins og ég sé þetta fyrir mér þá þetta að gera samhlega ég held að Bitcoin sé núna að taka yfir á sama tíma og núverandi peningakerfi líðandi lok þannig að og núverandi eins og fór mér síðast núverandi peningakerfi, það stefnir í verðlausa gjaldmiðla, bara all over basically þannig að og ef með verðlausa gjaldmiðl þá skuld í þeim gjaldmiðl náttúrulega verðlaus líka að því að gjaldmiðlinn verðlaus þá skuldin orðin verðlaus mm-hmm. Þannig að ég held að ég sé þetta fyrir mér hann að Bitcoin er basically á uppleið á sama tíma og nú þetta kerfi á niðurleið og Bitcoin sér henni bara því greitir í sett að nú þetta kerfi hendi bara í óða verðbólgu eins og svo ofta er í sögunni þannig að skuldin rauninni bara föður upp og Bitcoin þetta greitir í sett, nýtt kerfi hard money kerfi sem kemur í staðinn og skuldinar þessar gömlu skuldir rauninni föður upp
sem náttúrulega hræðilegt fyrir fólk sem að sko þarf fátækar helmi gerðan sem þarf að geyma peningin í gjaldmeilunum sem að fuðru upp sem sem að missa virði sitt bara alveg bara hörmung fyrir það fólk en þau hafa núna Bitcoin sem þau geta flúið í og ég held í raunin að Bitcoin sé, ég held að Bitcoin muni sko jafnvel hraða svolítið á þessu ferli þessu niður nýslu ferli sem í gangi í núverandi kerfi en þess að fólk að einn af öðrum að klokka sig út yfir í Bitcoin og þá náttúrulega það að færa fjármagn yfir sko þannig að já, ég sé þetta gerast samhliða og Bitcoin sé the greater reset sem alltaf að tala af því að þú talar að það alltaf framlega meira meira pening sem þýðir að það verður til alltaf meira ánum sem þýðir að peningurinn loksins að verður bara fólk situr bara með pening og getur að gert neitt við hann já, basically. Bara eins og Sandur og Strönd bara já, eins og yfir 150 lönd hafa lengt í genum söguna já. Sem að samfélag hafa bara kesin yfir jörðu og bara fólk tapa öllu sínu mm-hmm. og hvað er það sinni bara það spurningunni? Hvernig losnum við skuldavandanum þegar Bitcoin tekur yfir og hvað verður vexti og stýri, veist? Já, vextir í rauninni eins og ég sagði hann, seðlabankar eru bara óþarfir peningastefnan bara sett in stone og hún breytist ekkert vextir muni þá bara rauninni ráðast á frjálsum markaði það sem að og fara rauninni þá bara eftir rauninni hlutfalli sparnaðar og lánsfjess sorry altså stíg upp í kóðinu já, flott þannig að já, það vextin ráðast á bara af á frjálsu markaði, bara fer eftir hversu margir að spara og hversu margir að taka lán. Þannig að ef að yfir rauninni fleiri að spara en að taka lán, þá lækka vextir. Ef fleiri að taka lán en að spara, þá hækka vextir. Og að það einhvern miðstirna aðila til þess að stjórna þessum vöxtum. Þeir bara ráðast á frjálsu markaði, bara fjármálu fyrirtækin sem að bjóða upp á þessa þjónustu. Þau í rauninni aðlaða sig bara að þessum fólk að gera til þess að fá smá fyrir sinn snúð á frjálsum markaði. Já, þetta svara heldur bara spurningunni. Algjörlega. Sérna erum við að fara í við erum búin að taka svona þessi tengslu við ríki og seðlabankan og svona. Mm-hmm. Sérna bara heit basic spurninguna, hvað blockchain og það framtíðin? Að mínum að þið nei. Ok. Sko þetta er svolítið miskilið og notabene þetta er bara allt sem ég segi þetta bara mínar skoðanir já. Og bara hérna bara endilega takið mig fyrirvara og bara do your own research en blockchain það er partur af Bitcoin það er blockchain bara gagnagrunnur þannig gagnagrunnur sem rauninni gerði Bitcoin kleift að verða mjög öruggt og dreifstýrt. Þess utan blockchain bara hægur gagnagrunnur. Ef þú tekur blockchain út fyrir Bitcoin, þá ertu bara með hægan gagnagrunn. Það ekkert merkilegt við það, að mínum mati. Og þannig að spurning maður að færa eitthvað bara aðeins yfir í aðra rammetir við stundum komin hérna og bara bálka þú veist að mínum að þetta blockchain ICOs, NFTs Web3, þetta allt svona fljótandi narratif þetta fljótandi marketing buzzword að mínum að sem snúast fyrst og fremst að hafa fé af almenning sem veit ekki betur og förum aðeins yfir þetta var algengast spurning sem ég fekk en aðra rammetir þannig að tökum það aðeins sko, það sem gerir Bitcoin einstakt ekki kóðin sjálfur sem hægt að afrita heldur erður rauninni allt vist kerfið sem hefur og samfélagið sem hefur mótast í kringum Bitcoin með tíman það hefur með tímanum öðlast dreifstýringu og framúskarandi öryggi og þar að leiðandi áraðanlega peningastefnu og algjörlega óbreytanlega peningastefnu þá einu í heiminum og ferlið sem að Bitcoin fór í gegnum til þess að öðlast þessa eiginlega það búið, það í fortíðinni
það ekki hægt að það getur engin rammynd komið og endur tekið þetta ferli sem leiddi af sér dreifstýringuna pest is in the past og við höfum núna Bitcoin það gerðist, við höfum það og það dreifstýrt og örugt og þeir eiginlega styrkjast með hverjum einasta degi sem líður og þeir sem raunverulega aðfyllast þessa eiginlega dreifstýringuna að hafa pening sem engin getur stjórnað þeir setja krafta sinni í Bitcoin vegna að það hefur náðu þessum eiginleikum og þeir setja krafta sinni í það til þess að styrkja þá enn frekar þessa eiginleika þeir sem aðfyllast dreifstýringu þeir eru raunverulega á höttunum eftir einhver öðru sem verður til þess að dreifstýringin verður ekki í fyrsta sæti og til þess að ná dreifstýringu þá þarf það að vera absolutli í fyrsta sæti og þetta ástæðan fyrir því að allar aðrar rafmyndir fyrir utan Bitcoin hafa endað í miðstýringu sem vandamálið sem að Bitcoin var hanna til að leysa in the first place þannig að það alveg heimin og haf hann á milli þú getur afritað Bitcoin kóðan en þú getur ekki afritað netáhrifin þú getur ekki afritað alla notendunar sem notenda netið dreift út allan heim sem að tryggi dreifstýringuna þú getur ekki afritað mænir netið sem tryggir öryggið þú getur ekki afritað mörgan þeim netáhrifum sem að fylgja því að hafa verið fyrst að reyna að afrita Bitcoin svona eins og að reyna að afrita internetið Bitcoin raun bara nýr protokoll eins og internetið, það samastendur á protokollum til að miðla upplýsingum Bitcoin samastendur á protokollum til að miðla value, verðgildi og það hefur sýnt sig að þegar protokollar ná rótfestu þá hann ómögulegt að skipta þeim út samanber SMTP e-mail protokollin sem við notum í dag 40 ára gamall af hverju verna netáhrifa og alls þess sem hefur byggt ofan á þá og sem dependar á þá það orðið svo mikið, það komið svo sterk netáhrif þannig að já og talandi netári Bitcoin ekki Bitcoin, peningur bara peningur yfir höfuð á frjálsum markaði móðir of all network effects það móðir allra netáhrifa vegna að þess að ef þú notar ekki og velur ekki peningin sem að harðasta peningin sem að flestir aðrir nota þá taparum við tímanum með raunverulegum kaupmætti saman borið við þá þannig að eins og sýndið sig að allir flyktist með tímanum í gull að frálsa markaðanum í gamla dag þá það netárin og sterk þú veist, það er hérna það mannlegt eðli að gæta eigin hagsmunum þannig að hvað sér því verður forsað basically í harðasta peningi með tímanum að því annars ertu bara að tapa kaupmætti hvort viltu hafa rétt fyrir þér eða tapa raunverulegum kaupmætti þannig að Bitcoin er en að við tölum peningulegu eiginleikar síðast, deynalega, færinlega þekkinlega, ending og sjálfgefni gull hafði galla þessum þrem flokkum það var engul sem var hægt að bæta Bitcoin búið fullkomna alla þessi eiginleika það ekkert engul sem hægt að keppa við á frjálsum peningamarkaði sem vinni takes all sönnum við því úr sögunni þannig að En mér finnst þetta að vera orðið samt frekar augljóst núna og fólk og stjórnendur hinna rammetina, stjórnendur, þátt eftir, þessum stjórna einu rammetunum, þeir eru búin að viðurkenna núna bara að á engin önnur rammet í Bitcoin sem peningur. Og þá spyr ég bara, hvað er þá pointið með hinna rammetunum? Og það bara ennþá mjög óljóst. Og sem mér finnst svo trublandi, að þetta er svo mikið svona megnið af þessu bara að hafa fé af almenning sem veit ekki betur og sko við erum með Bitcoin hérna megin sem með dreifstýringu og öryggi að endurreisa frjálsa peningamarka en með hörðum pening það að aðskilja aftur ríki og peninga sem að mínum að bara mikilvægsta bylting mannkynssögunar og sökum áraðanlegs endarlegs maks þá að því stakk búið til að bylta mörg 100 trilljón dollara markaði sem stóra value og til að setja þetta samingi þá markaðsvirði Bitcoin ennþá undir 1 trilljón og svo ertu með á hinum pólum hinar rammetjarnallar sem miðstýringu svo það sé á hreinu og óryggi reyna í örvæntingum sinni núna að finna eitthvað utility reyna að finna eitthvað notkunar eiginleika
til þess að fá virði. Sko, þá í fyrsta lagi, þá aftur, enn og aftur verið að vannmeta Bitcoin á mínum að tegum, þess að Bitcoin eins og ég segja, protokoll, og protokollar eru hannaðir í lögum. Þannig að ef einhverri rafmynd tekist að finna eitthvað framúrskarandi utility, good luck with that, en ef það tekist og væri actually worth þetta að hafa, þá verið tímaspursmál á mínum að tegum til Bitcoin geti innleitta hjá sér á efri lögum. Og jafnvel þó það gæti það ekki, þá spyrir maður sig, hvers virði þið gæti eitthvað utility tókin raunvöla orðið? Vegna þess að store value það er sem orsakar hátt markasvirði. Markasvirði einhvers utility tokens, það myndi aldrei náninum hæðum nema fólk væri tilbúið að eiga það og geyma verðmæti í því, eiga það og geyma það. Og af hverju ætti það að geyma eitthvað utility token? Af hverju ætti að geyma verðmæti sinni í því þegar að Bitcoin hérna við hliðina besta verðmætakynsla veraldar bara by far order of magnitude besta af hverju ætti það að geyma þá verðmæti sinni í þessu utility token það myndi bara geyma verðmæti sinni í Bitcoin kaupa það utility token bara rétt á meðan að nota það bara eins og Disney dollar skilur við fyrir Disneyland og kaupi Disney dollar til að nota þar og fer ekki heim og geymi Disney dollar annars skilur þannig að já það eru fleiri atri býta eins ég líka með spurningar sko okay. að, af hverju hans, nú er svona kannski búið að vera NFTs komið úr ástertin sem notar einmitt svona utilities talking basically líka Af hverju það fólk að kaupa eins og einhver geyfti bara fyrsta tvittið sem hann tvittað á og ég man ekki hvað marga 100.000 dollara skilur mig. Hvað að gerast þannig? Búbla, minnum að þið. Búbla? Búbla, bara klára búbla. Þú veist, NFTs, í mínum huga, ég er búin að reyna að láta það meika þetta sens í huganum að mér. Ég bara næði ekki, sko. Okay. Þetta er einhvers konar token sem eiga að vísa á einhverja mynd, einhverja digital mynd sem þú átt. Mynda fyrsta tvítinu eða eitthvað. Mm. Fyrsta lagi, þá hægt að afrita þessa mynd trilljón sinnum. Þú getur tekið hægri klikka og segir við að segja printscreen, whatever. Og afritið, bæði vegi, er identical, original myndinni. Þetta er digital mynd, allt sem digital, fórum yfir í fyrir þetta, allt sem digital er hægt að kópera. Mm. Nefnum að Bitcoin. Þannig að í fyrsta lagi getur afritað að stoppa einhvernig að afrita þessar myndir sem einhver kifti eitthvað token sem að sanna það nætti þessar mynd og í öðru lagi þá ekki sem að stoppa það sem að issue þetta token að búa til fleiri token sem benda á sömu mynd það ekki sem að stoppa það það dreifstýringin, þess að tala ég svo mikið dreifstýringuna, hvað hún mikilvæg það það sem stoppar einhvern af til þess að geta átt við magn Bitcoin í umferð það bara eitthvað fyrirtækið eitthvað sem issuar einhverju NFT tókinni einhverju einstaklingur og það ekki sem hann stoppar hann hvort sem hann gera það ekki að issue á fleiri henni tókin þannig að þetta bara eins og ég segi hann bálkakeður, ICOs, NFTs, Web3 þetta bara að mínum að þetta marketing buzzword sem að bara eru þetta er ekki þessu logist en hvað með þessi stóru fyrirtæki sem er að, þú veist, kaupa ykkur lönd í NFTs og eitthvað svona dæmi, skilur bara svo Adidas og Microsoft og okkar hvað eru þau að gera þá? Þau eru að gambla með þess að, þau eru að vonast til að þetta sé eitthvað next big thing það er sem pyrra mig svo líka að fólk heldur að séu sengt í Bitcoin og þess að fer þetta og leitar í allt þetta bull sem hefur fyllt því eftir að Bitcoin uppfinningin kom í heiminn þá leitast þeir það til að reyna að finna þú veist, næsta Bitcoin fattar við, veist, til þess að geta hagnast eins og þeir sem keyptu Bitcoin sem að maður högnuðust og bara svo sorry, en það er ekki fara að gerast Bitcoin hefur alltaf verið og mun alltaf verða næsta Bitcoin og það er ennþá svo örlí að bara það er svo mikil miskilningur að við séum ekki örlí ennþá Og það er bara að þessi NFTs og allt þetta dót er svo bara mikið til marks það hvað erum örlí að mínum að því. Og þetta er og mínum að því er þetta bara við erum ennþá það örlí, þetta er óljóst ennþá, þetta er fólk er bara, hvað er í gangi hennar Bitcoin, NFTs,
gerir engan greina mun annað milli. Nei, nei. Veist, bara svo séu reyni, þá erum við Bitcoin hér og svo erum við með allt ruslið hérna hinum enn ángrís. Og það ekki, það móðgandi fyrir Bitcoin að vera að tala það í sömu setningu og hitt. Veist, þetta Bitcoin eins og internetið. Internetið fyrir upplýsingar, Bitcoin fyrir value. Þannig að þetta eins og að vera að bera saman internetið bara í heildsinni við einhver húst intranets inni á fyrirtækjum Advania eða hvað skilur húst þetta bara húst þetta ekki sama bara hætt og en af því við erum svo early þá þetta svo óljóst ennþá og þess vegna mínum mati finnst mér finnst Bitcoin vera undervalued miðað við sem sagt undirverðlagt miðað við allt hitt sitt ég tel að til lengri tíma 10 plus ár þá muni hver einasta önnur rafmynt lækka í virði gagnvart Bitcoin til lengri tíma mm-hmm. og bara mínu mati veist, hver einast önnur rafmynt með hvað Bitcoin að leysa vandamál sem Bitcoin að leysa í dag hver einast önnur rafmynt bara algjörlega irrelevant að mínu mati mm-hmm. Heyri, mér langar til að trubla ykkur aðeins til að þakka styrtaralunum podcastins þá vil ég þakka Zooma kærlega fyrir þetta svona fyrsti staður sem kemur upp í huga minn þegar mér langar að fara eitthvert og fagna og eiga í einstakir upplifun og borða leið hollan og góða mat. Þannig ég mæli með því að fara á Zoomak eða viljið fagna einhverju tilhæmi. Þá vil ég þakka ykkur kærlega fyrir að gefa ykkur tíma til að horfa, af því að ég mjög þakklátur fyrir það að þið sé að verja ykkar tíma í að horfa og hlusta á 24/7 og án ykkar þá væri ég ekki hér og fengi ekki tækifæri til að gera þetta áfram, þannig að bara takk kærlega fyrir og hérna vonandi að þið njóti vel. Af því að úst, líka þetta mikilvægsta með þess að Bitcoin sé líka dreifstýrt og þetta núna hinar rafmyndirar eru greinlega miðstýrar. Það eru bara með eitthvað fyrirtæki að hópa einstaklinga sem að taka ákvörðunar, breyta peningustennin eins og þess sýnist og neyða notendur í auðfara. Notendur hafa ekkert að segja. Þannig að, já. Mér finnst líka, múst, að því ég byrja að kynna mér eftir tís og fullu, að veist ekki fullu, tók bara eina helgi að garfast í það. Og veist, vissi aðeins meira það en þetta samt, sko, létt mig að fá sama höfuverk og bara, það var reyndur áhvernig spjallaði því, by the way. En það létt að fá sama höfuverk og hérna var þetta bara hvernig maður á fjárfæstapenningunum sínum. Basically, þú þurftur að vinna fyrir því, hvaða, fúst, project á maður að sinna og af, úst, hvernig á maður að gera það og taka mynd og hver eru baku projectið og hversu mörg. Marga followers eru með á Twitter og hver hann að bakvið og alls konar. Og ég heyri líka eitthvað mann, Navar, hann sagði eitthvað mann, hann hafði ekki trúið þessi, ég var að hlusta hann Tim Ferriss spyr mig. Þá sagði hann eins gott að hún kaupi flotta mynd því það svona 99% líkur og ekkert sem úst, endar bara með myndina basically. Án þess að sé eitthvað meira virði. Já, ég meina enda bara með myndina sem að, já, bara hver sem ekki getur afritað og bara Mér finnst það bara galið, sko. Það bara mín skoðun og ég meina, kannski hef ég rámt verið mér, en ég sé ekki hvernig, sant? Nei. Þannig að, ég sé ekki okkur einhver rætt að kaupa mynda einhverjum hundi eftir 10 ár, skilur. Allt sem er digital er rætt að afrita. Allar upplýsingar, myndir, hérna, bara rita mál, vídeo, Þetta leitast við að vera frítt vegna þess að þetta er hægt að afrita þetta, endalaust mm-hmm. Bitcoin eina digital eignin sem ekki hægt að afrita og það út af dreifstýringunni mm-hmm. Þannig að dreifstýringin algjörlega aðalatriðir og það þýðir ekkit eins og hérna, aðra rafmyndir, veist, ég meina það segjast vera decentralist skilur upp dreifstýrðar mm-hmm. En það ekki nóg að segja það, þú verður að hafa þetta notendanett, drifti yfir allan heiminn. Fólk verður að geta kyrt kóðan og sinni tölvu, heima tölvu. Mm-hmm. Og já, það er bara, það er ekki, það er ekki nóg að segjast vera decentralized, þú veist, það er heiminn að hafa actually vera dreifstýrt eða segjast vera það. Mm-hmm. Þannig að, En eins og listafólk sem að það er að gefa út eitthvað annað mm-hmm. ég er bara að hugsa upp á þetta sko eins og tónlist og þú getur mm-hmm. selt einhver það væntanlega fyrir þau þetta gott af því þau þurfum ekki að Spotify til þess að Ertu að meina Bitcoin eða?
Nei, ég er að tala bara listafólk sem NFTs, segi ég. NFTs? Já. Sem einhver sem er að skapa eitthvað inn í, skilur við. Hvernig sem að verður að Web3 er að hvað er. Hú veist, ef þau geta sett það þangað inn, þá þurfa þau ekki að reyða sig á Spotify eða einhverja aðrar veitur til þess að geta, skilur við, og þau ekki reyða sig á eitthvað svona starra til þess að geta prodúsað í rauninni efni sitt, skilur við. Fattar hvað þér að fara? Já. En þú veist, munið það ekki þurfa samt einhverjum, alltaf einhverjum plattform til þess að koma sér á framfæri, eða þú veist hvað? Jú, algjörlega. En ég meina vissulega, ég meina það ef að listafólk næra fá eitthvað meira að borga fyrir lögi sín eða eitthvað skilur, þú veist, það bara, í guðana bænum, þetta náttúrulega bara frjáls markaður, fólk að gera nákvæmlega sem þið sýnist. Ég bara að segja mína skoðan sem þetta á því, á hérna, veist, hvert ég held að þetta stefni, veist, þetta sé í raunin ekki í framtíðin, sko. Ef ég svara nokkuð spurningum mína, af hverju má velja Bitcoin en ekki aðra rafmyndir, hvað hefur Bitcoin sem aðra rafmyndir hafa ekki, af hverju hefur svo lilla trú á öðrum rafmyndum, það það bara basically þetta sem hún búin að segja, dreifstýrt, miðstýrt, þú veist. Já, þetta og, er bara eins og, allt sem ég búin að segja bara. Já, algjörlega, þannig við erum búin að taka það sko. En hérna, núna eru... að ég er að taka ennþá spurningar bara frá þeim sem senda á mig. Nú eru crypto.com búin að vera mjög ábrendafærið, geftur ekki einhverja NBA höll eða eitthvað svona dæmi. Mm-hmm. Hvert sérðu þá fara? Crypto.com? ég hef ekki mikla skoðan að því, sko. Okay. En ég menn ef við gengum vel og eru komni vel á veg, þá bara náður örugglega góðum árangri, sko. Eru þá hérna, eins og einhver segir hérna, eru önnur shitcoins en að gera lappa að eyðileggja hvað bitcoin stendur þá fyrir? Eyðileggja, frjálsi markanir finnur alltaf, leitast alltaf að sannleikunum með tímanum. Þannig að þið geta ekki eyðilegt neitt nema þá bara að vera að þvælast fyrir fólki sem ég finnst alveg pínu pirrandi þegar ég búin að vera að reyna að prýtsa bitcoin bara, og bara svona reyna að láta fólk átt að segja hvað þetta er stórt og hvað þetta er. Að fyrst þess að spyrja svo bara veist, að ég var að kaupa hennar einhver aðra rafmynd, ég vil ekki nefna einu sinni aðra rafmyndina, bara skipti bara einhver aðra rafmynd og ég bara svona þetta er vissulega villir fyrir byrjöndum þetta er svona alveg bara pínu ruglandi þannig að það náttúrulega skemmi pínu á mínum átti en á sama tíma eins og ég segja, þetta er bara frjáls markaður og ég meina þú getur startað þinn í rafmynd á morgun og reynda að fá einhvern til að kaupa hana og bara guðuna bænum, bara gerðu það og... en skemma fyrir það er svo sem ekki hægt til lengdar sko og í rauninni er það samt að líka ákveðin dulin kostur í þessu fyrir þá sem að eiga skilið fyrir það sem að leggja inn vinnun actually sem er ekki bara að brása einhver NFTs og eitthvað heldur, leggja inn vinnuna og mennta sig peningasöguna og dreifstýr hérna kerfi og bara Bitcoin og leggja runni inn tíman og vinnuna til að átta sig á hvað það er það náttúrulega sér í gegnum hitt og út af hinu þá er runni að mínum að til Bitcoin undir value með við það, þannig að hér sem að leggja inn vinnuna fá runni betra verð á Bitcoin Þannig að það er svona hulin kostur í því, sko. En svo er svo frábær setning, eitt svona besta kótið í þessu, allir kaupa Bitcoin á verðinu sem er eiga skilið. Þannig að ef þú ert að slugsa og ert ekki að pæla í þessu, þá muntu þurfa að borga hærra verð fyrir það, eða þjóna það náttúrulega í framtíðin ef þú kaupir það aldrei. En ef þú leggur inn tíman á vinnuna, þá farið þau betra verð. Hvað sagði setning var? Að kaupa allir Bitcoin á verðinu sem þeir eiga skilið. Það kaupa allir Bitcoin. Svo þú voru að súpa að segja það því sem að gera ekki og sem að gera. Bitcoin er bara hagfræðalegur raunveruleiki sem getur ekki hunsa nema að tapa á því. Veist, það er... Já. Það vænt alveg að svipa sá sem myndir spyrja, sko finna út og myndir spyrja hvað finnst þér með Ethereum? Já, það er bara sama hatt og allar hinir rafmyndunar. Og það er sérst og hérna ekki minn, er engin önnur rafmynd sem jafn örugg og Bitcoin? Nei, bara ekki eins og nála því, sko. 12 öryggi Bitcoin kerfið er orðið bara öruggasta 12 kerfið heims by far, sko.
og eins og segir þeir sem að já, það er bara engin önnur rament bara kemst nálægt því öryggi sko. Mm-hmm. Það er bara ég er ekki með tölun alveg á hreinu en það er bara hverfandi lítið öryggi í hinum og ég meina þess að meira þess að eru aðra rametir eins og í þýrjum, veist þú nefndir hana hún er að reyna að finna eitthvað utility skiluru og hún er samt að nota Bitcoin blockchaini af því það er svo örugt ankorar þú veist stöðuna forritun og stöðuna á í þýrjum þeir ankorar sinn og Bitcoin vegna þess að svo örugt þannig veist það er engin önnur rament bara sem kemst með tærnar sem Bitcoin hefur hælana með öryggið sko nýja drefstýringuna já og veist, Bitcoin er þetta er hérna öryggið er það mikið það er svo mikið rafmagn á bakvega að það er algjörlega ómögulegt að breyta fæstum sem hafa orðið þetta er eini gagnagrunnur heims sem er ekki hægt að breyta það kemur fæstlinni hann og þegar það komið staðfestingu á hana þá er hann ekki breytt það er ekki hægt að breyta henni þannig að það fór svo rosalegt rafmagn í að staðfesta þessa fæstlu og ef einhver horfði ekki á hinn þáttina við erum nú að hugsa hérna með rafmagnið sko að tjekka á fyrir þættinu varandi það ég nenni ekki að eyða tími það aftur en já öryggið er bara gigantískt sko mm-hmm. sem að og þetta er sko eitt punktur sem ég nefndi ekki síðast varandi Bitcoinið sko að það er eins og segja það er eini heiminum sem verði algjörlega endalegu magni það að eini heiminum það sem að aukin eftirspurn eftir því getur ekki með nokkru móti haft áhrif á framboðsflæðið inn í kerfið allar aðra vörur og auðlindir í dag ef eftirspurnin eykst þá eykst verðið og þá verður framleitt meira sem að er neikvæða þrýstingur á verðið tilbaka ef tökum til skuld sem dæmi ef að eftirspurn eftir gulli eykst eins og núna í óvissunni til dæmis verðið á gulli hækkar þá verður gullgröftur arðbærari það eru fleiri sem sjá tækifæri í honum vegna þess að verðið á gullinu er herra þannig að fara fleiri að grafa sem að eykur magnið inn á markaðin kemur meira gull inn á markaðin sem að veitir neikvæðan þrýstingu verði Bitcoin er það eini heiminum sem að aukin eftirspurn getur ekki með nokkur móti haft áhrif á framboðið. Þannig að þess að framboðið, þessi óbreytanlega peningastefna sem ég búin að tala miljónsunum hún er set in stone, búin að vera frá 2009, hún er ekki búin að vera set in stone frá 2009, hún var vissulega breytanlega örgulega fyrstu 2-3 árin þegar kerfið var ekki orðið dreifstíðt og örugt eins og það er í dag. En hérna í frá er það algjörlega set in stone, þannig að í rauninni ef eftirspurnin eykst, verðið hækkar, fara fleira graf eftir því og hefur ekkert áhrif á framboðið, kemur ekkert meira magninn. Það sem gerist hins vegar þegar fleiri fara að grafa eftir því, námu gröfturinn, það er það sem tryggir öryggið. Rafmagnið tryggir öryggi kerfisins. Þannig að þegar fleiri fara að grafa eftir því, þá verður Bitcoin öruggara. Þannig að það er í rauninni bara óstöðandi feedback loopa. Þú ert með aukna eftirspurn út af einhverju ástæðu, bara í rauninni undirliggjandi eiginlegu Bitcoin, bara besti peningur frá upphafi og eins og hérna rússanir eru örugglega að kaupa sér eitthvað á honum, allavega fólkið þó að Putin sé ekki gera það Putin vil náttúrulega hafa stjórn og hann getur ekki stjórn upp eitthvað en hann mun letast í eitthvað annað eftirspurnin eykst verði hækkar fara fleira graf eftir í kerfi veru örugara traustið eykst verðin að kerfi veru örugara traustið eykst back to the beginning, eftirspurnin eykst aukið traust hefur með þessi hennar aukna eftirspurn verðið hækkar, fleiri fara að grafa eftir í öryggið eykst, traustið eykst eftirspurnin, þetta er bara snjópólið sem búin að rúlla síðustu 13 ár og það er ekkert að fara að stoppa hann og því meira virði er Bitcoin af því það verður í endanlega móti já, bara það er bara á hverjum einasta degi er fólk að klokka sinn úr þessu miðstýra peningakerfi sem að peningaprenturinn er bara á leiðinni bara í endalaust klokka sig yfir í dreifstýra kerfið og það er náttúrulega er fjármagnsflutningur yfir sem að hækkar verið
Já, bara með hverju ári sem líður sko. Algjörlega. En af hverju ertu svona viss um verði ekki framleitt meira? Og af hverju segir 10 til 20 ár sem mun stoppa? Sko 10 til 20 ár hvað segir, 10 til 20 ár sem mun stoppa? Já, af hverju segir 10 til 20 ár? Sko, það mun taka lengri tíma að sko koma öllu í kerfið. Það alveg til sko 2140 sem var síðasta byggjunni að grafið upp. Ok. Svo við erum örgulega bara farnir þessu jörðu sko. Ja, það svo leis. Líklast. Þannig að það að taka lengri tíma okay. en það að frambúið að helmingast á 4 ára fresti alveg þangað til 2140. Mm. Og frambúið að og til að setja þetta eitthvað samhengi af því að 2140 hljómar ógeðsla langt í burtu en nú þegar eru komin 90% að þetta exponential lækkun í frambúið mm. 90% allra bykkuna sem munu koma í umferð eru nú þegar komin í umferð þannig að það og til að bera saman við fasteignir sem eru harðast eignin í dag þá verður bykkuna parið það 2028 tvöfaldsjálgerða 2032 og svo kollakolli þannig að það flæði og það flæði er hérna það er í rauninni, það sem tryggir það að það verði ekki búið til meira en í rauninni að þessi peningastefna breytist enn og aftur dreifstýringin og öryggið en þess að þetta svona eins og Bitcoin hefur núna það dreift notendanett allan heim og hver einasti notandi hefur seg í kerfinu sem æðislegt þannig að ef einhver myndi stinga upp á því að breyta peningastefninni að koma með meir inn í kerfið þá geta notendur sem að stoppa það þannig að notendur hafa loka orði sorry og það við erum meira sem með sönnun fyrir þessu vegna þess að 2017 fyrir 5 árum síðan þá var hérna hópur fyrirtækja og notenda og fullta bitcoininu sem áttu fullta bitcoin og fyrirtæki á baku þá og fullta minerum sem voru að grafa til bitcoin bara held ég 95% eða eitthvað vildu breyta ákveðinu í kerfinu ég ætla ekki að fara alveg út í tæknilega hvað það var en sú breyting sem þeir vildu ná fram hún sem að hún hefði gert bitcoin aðeins minna dreifstýrst það hefur verið skemmt örlítið til dreifstýringuna vegna að það hefur verið erfiðara fyrir bara meðaljón að keyra Bitcoin á sinni heima tölvu og hafa segi í kerfinu og þessi breyting með allt sitt fjármagn og baku sig, hún komst ekki gegn vegna þess að notendur höfðu loka orðið, það gotu bara stoppa þessi sá bara fram á að ég sá ekki fram á í rauninni þegar notendur neyta þessar uppfærslu þá forkast í rauninni þá verður til nýtt coin þá ertu með sömu sögu Bitcoin en þú ert komið með Bitcoin Cash sem shitcoin í dag og að því er breytt þessar reglu en Bitcoin verður bara áfram Bitcoin og sinni leið þannig að þú getur eins og ég segi, þú getur afrétta kóðan þú getur breytt peningar sem þessu vilt en fólk mun ekki líta á það sem Bitcoin skilur það sem eins og ef þú breytir hérna reglunum í skák þú bara fer heim eða við tveir, förum bara, nú ætlum við bara að breyta skák við bara breytum þessu núna fyrir þessi tvo reyti og þessi þrjá gott og vel, við breytum skák en það mun ekki spila við okkur það munu allir fylgja staðlinum fattaru mm-hmm. og Bitcoin orðin í rauninni staðall og þessar reglur þessi peningastefna sérstaklega Já, þessi breyting sem er enda ná 2017 gegn, mm-hmm. tókst ekki en þessi breyting var algjörlega minimal meða við að reyna að breyta að koma meira magni inn í kerfi það er bara stærsta mikilvægasta reglan þannig að ná ekki að breyta einhverju talsett minni en hana við höfum sönnum fyrir því þannig að hinni verður ekki breytt það er bara það er eins og að reyna að breyta eins og segi, skák eða starffæði það eru það margi notendur sem að fylgjast með þessu og hafa seg í því hver reglan og það myndi skemma value proposition Bitcoin ef að myndi breytast þáttúru ef það kæmi meira inn í kerfið
þannig að það mun hver einasti notandi neytaði, kannski ekki alveg hver einasti, en lang flestir munur neytaði. Þannig að þetta svona, og þetta dreifstýring sem svo mikilvæg. Og til að hérna, já, og í þýrjum, veistu, tala þann daginn, þeir hafa nokkru sinnum breytt þessari peningastefnu sinni, bara á miðstýran hátt og þrýst notandi með að uppfara. Og sumir myndu segja veist, þeir hafa verið að breytina þannig að í þýrjum verið sjálfgefara, fattar við. En veist, þeir missa allt credibility þar vegna þess að leið og breytir einu sinni, hvað stoppar þið að breyta henni í framtíðinni? Þetta snýst áreiðanleika á peningastefnuna, þetta snýst að það sé eins og interneti, að enginn geti stjórna internetprotokollunum. Það veist, óbreytanleiki valjúð í Bitcoin. Og það eiginleiki sem að Bitcoin ávann sér með tímanum og það ekki hægt að endurtaka það. Það ekki hægt. Þetta bara, þetta eins og þegar tala 0 var fundin upp í stærðfræði. Hún var fundin upp og þá var hún. Þú getur ekki endur uppgötað hana, þú getur ekki endur uppgötað endalegt magn. Það ekki hægt. En það ennþá mjög óljóst fyrir fólki. Því meira traust ætti maður að láta Bitcoin Hvað sérðu? Því meira traust ætti maður að láta Bitcoin Já, ég er bara með allt mitt traust í Bitcoin bara, þetta er eina í heiminum sem ég treysti í dag bara, þetta er eina heiminum sem algjörlega pure bara pure það sem að getur enginn átt við það eru bara notendurinn sem stjórna þessu og það eru alls konar það er ekki að fara alveg genna það ferli hvernig þessi dreifstýring virkar En Bitcoin governance held ég sé frábær grein eftir Peer Rockard, man ekki alveg hvernig að borður hann, R-O-C-H-A-R-D, sem ég mæli með að lesa varðandi þetta ferli, hvernig rauninni þetta er samspil milli notenda og mænera og forritara og hvernig þetta nær einhvern veginn dreifstýringu. Það er bara magna og það er bara vísindalega uppgötun sem ekki hægt að endur uppgöta. Og það það sem gerir Bitcoin svo uník og veist, bara að sé fyrir að bera saman við eitthvað annað einhver aðra rafmetir er bara pirrandi sko. Að þetta það er algjörlega heimur að hafa hann milli sko. Við erum búin að sletta eitthvað á þessu en ultimate markmið Bitcoin að verða gjaldmiðl sem ég notaði day to day eða á þetta bara að vera store of value Þetta verður gjaldmiðl klálega sko. Verður runni bæði þá eða? Þetta verður bæði, Já. Þetta verður bara Þetta er náttúrulega runni harðasta eign þetta er bæði, þetta er harðasti peningur harðasta eign ever, bara besta verðmyndagjumslan og svo þetta líka eins og segja, peningur er tól til að flytja hérna verðgildi með rúm og tíma Já. Og þetta líka besta tólið Bitcoin kerfið til að flytja verðmæti í gegnum rúm líka en þess að þú getur senda hversi meiri heimanum augabræði og það mun bara hraðast en þess að þetta er opin hugbúnaþróun, þetta er opið kerfi það getur hver sem í heiminum en ef hann hefur eitthvað gott til málanleggja hver sem í heiminum komið og tekið þátt í forritununni og að gera Bitcoin hraðara líka sem greiðslumiðil og það er engin license eða einhverja tregður sem að þvælast fyrir og hægja á þannig að þessi þróun er svo fárænlega hröð bara exponential bara og við fórum aðeins að vera síðast en það samt logist að í rauninni ef þú ert að fara að nota eitthvað sem greiðslumiðil að sé orðið að sé einhversu virði þannig að það er logist að og ef maður fletta hans upp í sögunni að peningar í rauninni fari gennum ákveði ferli áður en að verðið að greiðslu með að lokum þannig að og það ferli rauninni er fyrst verður þetta bara svona er þetta svona collectible bara, húst getur þetta orðið eitthvað svo er þetta svona vinnur þetta svo ég upp í að verða gott stóra value til lengri tíma og ég vil skemmri tíma líka og þá er rauninni fyrst fyrir að vera logist eða sveiflurnar eru orðna minni vegna sem markaðurinn er orðin stór að nota hann síðan greiðslu með og svo enda honum í rauninni verðlega vörur í hún. Þannig ég sé það fyrir mér já að Bitcoin muni gleypa í sig bara,
bara þvílið mikið valjúur heiminum og er rauninni bylta bara bylta þennan greiðslumiðlum líka. Mm-hmm. Okay. Þetta er, sorry, bæta einu við, þú getur, þú veist, þetta er svo, þú, eins og internetið, áður en internetið kom, þú veist, með, þú veist, þessi fyrirtæki sem voru að stjórna flæði upplýsinga, það er svo mikil tregða í því, að sé einhverjum milliliðir, þú veist, dagblöðin og þetta, mm-hmm. sem eru, í rauninni, já, bara, þú veist, upplýsingar voru bara miðstýrar, og núna er þetta að senda upplýsingar og augabræði bara úr þínu síma, bara yfir til Ástralíu, bara á sekmúndu og það er engin milliliður ímyndaði hvað er powerful það er engin milliliður og það getur engin stoppa það og það er Bitcoin bara fyrir value þetta er ekki bara þó í fókusi vissulega bara þetta er harðast eignin og allt það þá er þetta samt svo fáránlega powerful kerfi í að flytja verðmæti bara í gegnum rúm og minnst það bara líka svolítið vannmetið einhvern veginn hvað þetta er stór uppfinning að geta flutt verðgildi sem digital sem ætti var hægt að kópera endalaust eins og NFT-in og allt sem digital að það sé hægt að senda þau bara þvert yfir heiminn á nokkur á millilega engin getur stoppað og maður greip tenni, maður greip þetta er bara að reyna að halda þér fram að þetta sé ekki framtíðin, finnst mér bara ótrúlega, sko. Mm-hmm. Fór líka aðeins síðan, þá lítur stóri bróður allt svona að vera, eins og talar skilur fréttinar Bitcoin, svona, alltaf mm-hmm. neikvætt og væntanlega vilja halda bara, veist, bara halda taumaldinu og stjórninni og veist, þetta er svo fyndið að því að hérna, sagan ekki alltaf eins en hún it rhymes veist, þegar ramanni var að koma það var það bara gott til að kveiki í húsum það var bara alveg ómögulegt og það var aldrei að fara að ganga þegar bílarnir komu þá voru þeir að festa sig á reiðstíðunum sem voru fyrir þannig að það alltaf myndi aldrei ganga þegar internetið kom það mun aldrei virka fyrir allan heiminn það mun aldrei skalast það mun aldrei það er bara fyrir barnabæra sko, og eitthulega sála við sjáum alltaf þetta sama með hverja einasti nýjung sem kemur og núna er bara sama upp á teinunum með Bitcoin og botnlan er bara að þekking og traust teku tíma að dreifast mm-hmm. það er bara aðalatrið en hvort sem að, já, bara óbói, oh hún mun dreifast þetta mun mm-hmm. dreifast ég bara já Er þetta svona að var hérna ég hefði eitthvað að sögu um einhvern kall sem var hann var á fljóti og var á skelfilegum svona hérna svona flauta á skelfilegum hlut í fljótinu og var alltaf að byggjum og hann var að fara að deyja sinast bara og þá kom einn einslíku bara heyrðu á ég hjálpa þér eitthvað hann bara nei guð allar hjálpa mér ég treysti bara guði og hérna sé ekki bara annan einslíku bara hérna á ég hjálpa þér það og hann bara nei guð allar hjálpa mér og síðan bara endara með því að fara niður fossinn mm-hmm. og hérna hann spyrir, úst, af guð okkur hjálpa hann mér ekki ég sendi tvo einslíka til þess að hjálpa þér úst, ég að pæli úst, ég bara tengi þetta við, þú veist, hvernig þú allan að trúin sem þú eru Bitcoin, mm-hmm. þú veist þetta er hann að fólk streitast á móti, þetta er svona óvist og við mm-hmm. erum vön að streitast á móti einhverjum breytingum og einhverjum mm-hmm. sem er að sem eins og nefndir öll dæminana áðan, mm-hmm. þú veist, þú streitast á móti einhverjum nýju mm-hmm. Og þannig að þú ert að benda á að þarna á fólk að líta. Algjörlega. Og hafa opin, opin hug bara. Bara hafa opin hug og kafa aðeins dýpra fréttamiðlar og bara kynna sér þetta aðeins sjálft og Twitter er mjög gott tól til þess. Já. Að því að þú veist, það er náttúrulega aðeins, Twitter endar aðeins búið að vera stjórna Twitter, vissulega. En það eru samt það eru svo ótrúlega margir sem eru svo klárir sem eru að tjá sig hana, bara þeir hafa áhuga á því bara frítt, skilur við þannig að það er magnað hann er hægt að tína sér í einhverju NFT í rusli mm-hmm. en það er hægt að finna gullmólin á milli sem er hægt að læra mjög mikið mm-hmm. sko. Okay. Og bækur og svona út frá því mm-hmm. Kemum við scenarió þú ættir ekki neitt þú myndir fá 10 miljonir í hvað fjárfyrstur það? Það er allt í Bitcoin?
En það spyrir mig persónulega. Já, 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 ég bara já. Svona, ef myndum við gefa okkur dæmi. Mitt væri bara allt í Bitcoin, 100%, bara á auga bræði, ég myndi svo eins og lamb, sko. bara auðvöldast ákvörun ever, sko. En, eins og ég segi, bara margótt, þetta er algjörlega persónulega. Ég segi alltaf bara, fjárfestu, því sem að í rauninu þú getur sofið vel, þú veist, ef þú kaupir fyrir 2 milljónir og er svo bara hvað hennar, þú veist, bara getur ekki lifa lífinu, bara tóna þetta aðeins niður, bara fyndu jafnvægi og jafnvel bara keftu mánaðarlega og safna til lengri tíma. Mm-hmm. Já, þannig að, en ég náttúrulega persónulega myndi bara, það færi bara á nanosekundu inn í Bitcoin. Sko. Já, já. Hvað hérna, við núna farið við vítt, erum við að gleyma ykkur við? Ertu með eitthvað sem erum ekki með ykkur aðeins að útskýra kannski betur af hverju ég tala að þetta sé ekki svo seint af því að það, minnst það svo, eins og sagðan minnst það svolítið vera flækjast fyrir fólki að þið er búið að heyra Bitcoin af allir hristum Bitcoin þá halda þetta sé bara orðið mainstream mm-hmm. og sé á seint og það er svona leitast að ég hitt rasli til þess að ég reyna að finna næsta Bitcoin og gamla en sko, náttúrulega fyrsta lagi mínum að þá ekki hægt að vera seinn í Bitcoin eins og ég sé þetta, að vera seinn í Bitcoin það svona eins og að segjast að vera seinn að nota ramani, seinn að nota interneti þetta bara framtíðar alins gjaldmeðlin og hvort sem þú kaupir núna eða kaupir núna fyrir síðri gjaldmeðla meðan þú getur ennþá eða því en annar seinna, það bara þitt valið þannig að mínum að þetta er ekki hægt að vera seinn en ef við tölum tölunar aðeins þá er þetta eins og ég er búin að segja ég stakk búið til þess að bylta stóra valjú markanum og bara markanum verið peninga heilsin í rauninni og það er mörg 100 trilljón dollara markaður og til samanburðar er Bitcoin ennþá undir 1 trilljón þannig að jafnvel þó að það taki bara 10% af þessum stóra valjú markaði þá voru samt að horfa 30-40 földun frá núverandi verði og 10% finnst mér bara ég tel það ómögulegt ég held að verði miklu meira það og í rauninni 100-földun frá núverandi verði myndi ég segja að verði svartsýnsbá og þá ég að tala til lengri tíma 10-20 ár svo til að setja aðeins í svona ennþá svona lengri tíma samhengi ég voru það kannski að kaupa fyrir barnið þitt eða barnið þitt eða eitthvað ef við gefum okkur það það náttúrulega er óljóst ennþá en ef þetta yrði í alins gjaldmiðlin þá er þetta bara 21 milljón stykki fyrir allan heiminn allur heimurinn 8 milljörður manns 21 milljón delt með 8 milljörðum eru 0,0025 Bitcoin mann eitthvað. Og þetta er náttúrulega þetta er, ég er að gefa með það að þetta taki yfir stóra value taki yfir og verði bara alins gjaldmiðl þá er þetta 0,0025 Bitcoin á mann og þú getur, ég veit ekki alveg hvað gengið núna en þú getur keift það fyrir 10 eða 15 þúsund krónur í dag þannig að þú getur rauninni keift Bitcoin fyrir uppæði í dag ef þetta spila svona út eins og ég tel að segja óhjákvæmulegt þá getur þú keift uppæði af Bitcoin í dag sem að mun taka meðalmann yfir allan heiminn alla ævi að safna meðal mann sem að úr komandi kynslóðan eftir þetta er orðið fulli mainstream mm-hmm. en svo líka að það sé orðið að það sé orðið fulli mainstream stoppar það samt ekki af því að þó að allir í heiminum eigi Bitcoin og það sé bara orðið fulli mainstream þá er eins og sagði í upphafi þá er þetta samt í endalegu magni og við sem mannkinn höldum áfram að þróast, við höldum áfram að framlega allar vörur aukast áfram þannig að þó að þessi orði fulli mainstream þá heldur kaupmáttur Bitcoin áfram að aukast endalust kannski aðeins hægar smáttúrulega en það eikst bara í taktu framleiðsluvíli heimsins vegna þess að það er í algjörlega endalegu magni þannig að já, bara ekki, það er fyrstalega ekki hægt að vera sein að mínum að því
og þó maður gefið sér bara mjög svart sinn spá með þessar stóru valítölur þá er þetta samt en þá mjög örli þannig að já ekki þetta bara vonsina species building og veist, tækifærið gigantískt þetta hljómar og gott til að vera satt en þá segi ég líka þetta er ekki auðvelt þetta er ekki þú getur ekki að sveiflunar, þetta er ennþá örli þetta er ennþá svo örli, markaðan svo lítill að sveiflunar eru svo miklar ennþá að til þess að kaupa og rauninni selja svo ekki aftur panika á selja til þess að rauninni ná þessu hagnaða tækifæri sem að fylgir þessu til þess að hvað var ég að segja? Þetta alveg ná þessu tækifæri sem fylgir þessu til að ná þessu tækifæri sem fylgir þessu vá bara tóðurlega lás maður að treyna á þótt sko hvað er þessi undan því, mástu það? Það maður ætti að kýla á þetta skilur vá, hvað þið byrjandi maður spýti við þess Þessi hústi bara, ég datt alveg út, sko. Þetta var henni, sko, þó að það myndi ekki verða alheims gjaldmiðl, það myndi alltaf vera, og það talaðum að vera alltaf ákveði virði í því, basically, og þetta myndi alltaf, já. Já, þetta er... Þetta er COVID í maður. Þetta er COVID. Það tekur, sko. Nei, þessi punktu datt út alveg en basically þetta er hann er hann þetta skiptir ekki máli pointið komið þetta er ekki örli og já, tækifæri já, ég var að tala þetta væri bara once in a species building alveg rétt þetta væri bara já og þetta er þægilegt og gott til að vera satt og gott til að vera að því að maður heyri það bara, en þetta er og gott til að vera satt og kaupir þetta bara og svo bara gerir ekki neitt og býður í 10 ár og verður ríkur skilur en veist, leið og kaupir þetta þá ertu að fara að fylgjast með sveiflónum eins og bara haukur, bara hog þannig að og þær eru miklar og þær munu garanterað sveiflunar og fréttamiðlunar og öll neikvæðin sem fylgir þessu þegar við erum enn svona orli það mun hristaði út þú munt selja nema þú byggir upp samfæringu og til þess að gera það þá þarftu að leggja inn tíma á vinnu þannig að þetta er svona falin þetta er falin vinna og tími sem þarf að fara í þetta til þess að öðla samfæringuna til þess að í rauninni ná þessu hagnaða tækifæri sem fylgir þessu fattar mig og þú veist eins og það sagði síðast það svo margir sem að þetta hljómar og gott til að vera satt og þetta ekki bara pýrjum þessu endlu og eitthvað bara, þetta er það ekki bara, en ekki treysta mér fyrir því bara gefðu þér smá tíma og kynntu þér hvað er hvers vegna, hvernig þetta virkar og þú munt ekki sjá eftir því þetta er best launa að vinna sem þú getur haft að kynna þér og læra umgöpi eitthvað að mínum átti Algjörlega. Amen. Erum við góðir? Ég held að. Takk kallaði fyrir vingu. Ég, sko, ég náttúrulega, svo heppin að ég get bara fengið þig og fræst ummynda hérna og vonandi aðri gera líka í leiðinni. Mm-hmm. En hérna, takk einlega fyrir þessa innsýn og hérna svara þessu spurningu sem við fengum. Takk kallaði fyrir að fá mig til að geta spread the word hérna. En það ekki? Og hérna, þið leiðist ekki að tala um þetta heldur. Nei. Þannig að það algjörlega og hérna bara já, ég bara þetta eins og síðast náður mér alveg og náður mér bara ennþá mér og þetta svo fór svona búst ég ætti rauninni bara að tala við því svona einstaka sinnum og svona já, þetta já en hérna bara hérna, gaman að fá því og hérna bara gangi í hjölum Takk hérlega fyrir það, sömu leiðis Lægum því að morgum til að gera það yfir að betri stað